Olá, dader kmanek maluk ouvintes no telespetadores, fila hikas iha programa ida-ne'e hamutuk ho ha'u, Marcelina de Jesus. No ha'u, Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras hira nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, hanesan loron primeiru ba semana ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian, iha rai-laran no mós rai-liur ne'ebé akompaña programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak, no bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores Dader Kmanek, oras ne'e daudaun ita iha ona bainaka, profesór ida ne'ebé maka halo kompilasaun ba matéria biolojia. Atu hatene oinsá maka sira hala'o kompilasaun ba matéria hirak-ne'e, tuirmai ita bá dada lia diretamente hamutuk ho profesór Memêncio Freitas. Dader kmanek. Dader kmanek mós. Ita di'ak ka lae? Sin, ha'u di'ak, obrigadu. Ya, ami mós espera katak sempre di'ak no bele fahe informasaun uitoan kona-ba saida mak ita-boot halo ona, hanesan ohin mensiona ona, ba ita-nia ouvintes no telespetadores. I di'ak, antes ita atu esplika kona-ba prosesu oinsá mak ita-boot sira halo kompilasaun ka halo manuál ba iha matéria biolojia ninian, i ita bele esplika uitoan kona-ba ita-boot nia identidade pesoál no mós, antes ne'e, área estudu saida mak ita-boot foti no oras ne'e daudaun ita-boot hanorin iha eskola ne'ebé. Sin, uluk nanain, obrigadu ba GMN, ba programa ida-ne'e. Bele fó oportunidade ba ha'u atu ko'alia uitoan kona-ba buat simples ruma ne'ebé ha'u ho ha'u-nia kolega mestre João halo. Ha'u-nia naran Memêncio Sequeira Freitas. Ha'u uluk eskola iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ha'u foti Departamentu Biolojia. Ha'u gradua iha 2007. Maibé hahú ha'u-nia karreira profisionál hanesan manorin ne'e iha 2006, iha Eskola Sekundária Públika Olokasa Osu. No agora daudaun ha'u hanesan manorin ba Unidade Kurrikulár Biolojia iha ha'u-nia eskola, tinan 14 ba 15. Oke. Kuaze tinan 14, 15, nu'udar manorin. Hanesan ohin mensiona ne'e ita-boot sira halo kompilasaun ba matéria ou manuál biolojia ne'ebé mak ita uza hodi hanorin iha 11º, 12º, 10º, 11º, 12º. Ita bele konta uitoan, tanba saida mak iha hakarak ou iha hanoin ida halo kompilasaun ba manuál refere? Di'ak, uluk nanain ha'u hakarak dehan katak ita dezde ukun-an tesik mai, ita iha ona faze tolu. Primeiru, 2000 tesik mai ne'e ita uza kurríkulu tranzisaun, ita uza língua Indonézia ne'e. Agora, ba to'o 2008, mai to'o 2009, ita uza kurríkulu ida CAPES nian, ke Brazíl sira maka dezenvolve. I a partir 2011, ita-nia ministériu, em kooperasaun ho Universidade Aveiro, ita dezenvolve kurríkulu definitivu ida, i iha ne'ebá ne'e inklui mós unidade kurríkulu biolojia. Agora, kuaze uma década, ita iha de'it manuál úniku ke ministériu emite. Iha difikuldades barak ne'ebé profesór sira, inklui alunu sira enfrenta. Tanba manuál ne'e, depois de ami halo análize krítika ida durante 7 ba 8 anos de ensinu ne'e, ami haree katak livru ne'e kompleksu. Oke. Kompleksu tanba matéria sira be kompoin iha laran ne'e kompostu husi unidade temátika. Oke. I kuandu ita kompara ho dias efetivus ne'ebé ministériu koloka iha sira-nia kalendáriu, tempu rasik la to'o. Oke. Hamutuk ho kompleksidade de matéria ne'ebé iha, maibé mós iha lakunas lubuk boot ida, informasaun lubuk ida, ke devia livru fó, mas la fó. I ita la iha tan referénsia seluk. La iha tan livru reforsa seluk. Atu se profesór enfrenta difikuldade ruma ho manuál, ita bele konsulta ho livru referénsia seluk, ita la iha. oras ne'e daudaun ita iha internet, buat sira-ne'e hotu, mas ba ha'u, nein informasaun hotu-hotu iha internet ne'e kredivel. Kredivel, oke. Sin. Entaun, ami haree ba difikuldade sira-ne'e, i kuandu ami halo formasaun konjunta de kada anu ne'ebé INFORDEPE organiza, ami nota katak iha difikuldade boot ne'ebé profesór sira enfrenta, liuliu ho lakuna sira ne'ebé ohin ita dehan. Entaun, iha matéria barak, ke às vezes tanba ita la iha tan referénsia, profesór sira hakat liu. Oke, oke. Alias la hanorin. La hanorin. La'ós tanba sira labele, maibé ita mós ta'uk hanorin sala, tanba la iha tan referénsia, ne'e. Fora mai sira ne'ebé labele liu asesu ba internet. Internet. Ne'e susar boot. Entaun, tanba ida-ne'e mak Marsu tinan kotuk, ha'u ho ha'u-nia kolega Mestre João da Costa, ke nia hanorin iha São Pedro, ami na'in-rua ko'alia ba malu, ita kompila took. Ita simplifika took manuál ne'e. Halo hanesan rezumu ida. Oke. Ita kompleta ho buat ruma tan ne'ebé nesesáriu, atu bele fasilita profesór ho alunu sira iha melloramentu de ensinu ita-nian. Maibé molok ita tama ba laran, ha'u hakarak importante. Tanba sá mak ita-boot iha tiha Osu, Viqueque Osu, mestre iha tiha São Pedro, i bele entra em kontaktu depois de hanoin ida atu hadi'a manuál ne'e? Sin, antes ne'e ami kolega di'ak, ami kolega eskola, i ha'u-nia kolega mestre ne'e komu nia formadór nasionál ba unidade kurríkulu biolojia. Entaun, kada formasaun ne'e ami hasoru malu. Ya, ami kontaktu malu. Iha formasaun ida iha fim de 2018, ami na'in-rua komesa kombina buat ne'e. Entaun, prontu, iha 2019, ami dehan prontu ita la'o. Ho limitasaun ne'ebé ita iha karik, mas ita koko atu la'o. Oke. Entaun, ami konsege halo. I hanesan ohin ita esplika mós kona-ba husi manuál ne'e rasik katak nia iha, manuál ne'e kompleksu tebes, nia iha unidade kompleksu, iha unidade temátika, katak ho razaun ida-ne'e katak profesór ka manorin-na'in sira labele atu hanorin hotu. I depois hanesan ita-boot dehan katak la iha mós referénsia atu tulun ita-nia manorin-na'in sira. I ho nune'e ita-boot sira halo rezumu ba iha manuál ne'e, i depois hanesan ita esplika katak ita-boot mós ho profesór sira seluk hatama ou aumenta tan buat ruma ne'ebé maka presiza atu tau iha manuál ne'ebá. Karik ita bele esplika uitoan kona-ba iha buat ne'ebé maka ita-boot sira ho profesór sira seluk aumenta tan ba iha manuál ne'e rasik ne'e mak nia konteúdu oinsá? Tá. Ha'u fó ezemplu iha 10º anu. Sin. Iha 10º anu, iha unidade temátiku 3, iha pájina 144 ba oin. Ne'e livru ne'e ko'alia kona-ba fotossínteze. Oke. Iha manuál ne'ebé Ministériu fó sai ne'e define de'it saida mak fotossínteze ho ninia reasaun kímika. Mas loloos buat fotossínteze ne'e atu alunu sira komprende di'ak liu nia iha faze. Oke. Entaun, iha faze klara no iha faze eskuru. I kada faze ne'e, nia iha produtus. Entaun, livru la fó. Oke. Entaun, hodi ida-ne'e ami kompleta tan, la'ós de'it ninia definisaun ho reasaun kímika, mas ami halo ninia faze por faze, kada faze nia prodús saida, nia reasaun kímika halo nu'usá. Entaun, bele ajuda alunu atu entende di'ak saida maka fotossínteze. Hanesan ne'e mós ho kemossínteze. Iha 11º anu, iha unidade temátiku 6, por ezemplu, iha pájina manuál Ministériu nian ne'e, iha pájina 104 ba oin, ne'e iha ko'alia kona-ba evolusaun. Iha subtópiku ida ko'alia kona-ba dadus biolojia molekulár no selulár. Dadus ne'e atu halo komparasaun entre kompozisaun aminoásidu iha hemoglobina, liuliu glóbulus vermelhos nian, relasaun entre seres vivus ida ho seres vivus seluk. Manuál aprezenta de'it totál aminoásidu husi makaku resus ho lampreia. Mas seres vivus seluk hanesan sapu, hanesan galu, hanesan ratu, ke iha mós diferente de aminoásidu ho ema nian, manuál la fó. Oke. I depois sura mós persentajen de diferente entre aminoásidu husi ser vivu ida ba ser vivu seluk. Manuál la, automatikamente sira tau de'it ne'ebá, mas maneira atu konta halo nu'usá ne'e la iha. La iha. Oke. Entaun ami kompleta. Ami kompleta ho ser vivu seluk ho ninia persentajen de tudu. Oke. Iha fali 12º anu, iha unidade temátika nonu, ne'e ko'alia kona-ba jenétika, iha pájina 97 ba oin. Ne'e ko'alia kona-ba tópiku ida, ko'alia kona-ba hereditariedade. Ke baibain kada ezame nasionál ne'e iha kestaun balu kona-ba kruzamentu, persilangan. Manuál ida ministériu nian ne'e nunka aprezenta ezemplu ruma kona-ba kruzamentu ne'e mak oinsá. Oke. Ninia proporsoens, jenótipu, fenotípikus ne'e la fó. Oke. Entaun, ne'e difikulta. Entaun, iha manuál rezumu ne'e ami kompleta ho ne'e, ami tau ezemplu de kada kruzamentu, ninia rezultadu halo nu'usá, proporsoens fenotípiku, jenotípiku, et cetera. Ami tau kedan. Ne'ebé la'ós de'it ida-ne'e. Iha buat seluk tan, por ezemplu, ami aprezenta mós kona-ba siklu glikólize, iha 10º anu, siklu Krebs. Hirak ne'e, informasaun sira ne'ebé ha'u bele dehan, importante atu alunu sira iha nivel sekundáriu, oke, sira bele prepara. Presiza hatene. Maibé hanesan manuál, ha'u hanoin katak ouvintes no telespetadores, ou ema sira ne'ebé maka, ita-nia ouvintes no telespetadores ne'ebé maka akompaña hela ita-nia dada lira ne'e. Manuál ne'ebé maka uza, ita uza, sira uza unidade, ou subtema ne'ebé maka kada tópiku ne'e iha. Maibé ita haree katak iha manuál ne'e rasik, ne'e sempre iha nia, atu hatene kle'an liután ezemplu ou atu tema ne'ebé maka subtópiku ne'e fó, ne'e sempre tama ho internet. Sira fó, sempre fó site ne'ebá atu ita bele halo konfirmasaun. Ida-ne'e sai hanesan difikuldade ba imi atu bele hatene kle'an liután, hanesan ezemplu sira ita-boot sira fó, ou la eziste duni, i presiza aumenta duni pontu ne'ebé maka ita mensiona? Hanesan ha'u dehan, la'ós profesór hotu-hotu ne'e asesu ba internet. Nein mós alunus. Para mais ami sira ne'ebé iha área remotas, área estremamente remotas, telefone de'it mós susar, ne'e? Entaun, iha manuál ha'u bele dehan iha kestaun balu ke la eziste duni iha manuál, maibé nesesáriu. Tanba ne'e mak ha'u bele dehan katak manuál ida ami kompila ne'e, estruturalmente ne'e la muda buat ida husi manuál ofisiál. Maibé ami aumenta de'it buat ruma hanesan ha'u dehan ne'e. I ninia kompozisaun ne'e, ita bele dehan katak 60% ne'e mai husi manuál ofisiál ne'e. 40% mak ami foti husi referénsia seluk, internet, livru, para depois bele komplementa tan manuál ofisiál. Oke. Ita mós iha, além de manuál do aluno, ita mós iha manuál dos profesores. Profesores. Ne'ebé maka hodi kompleta atu matéria hotu-hotu, ne'ebé maka hodi sira fahe sempre iha rua. Manuál ba profesór, manuál ba estudante. Rua ne'e durante ita hanorin, ita ko'alia ba manuál biolojia ne'ebé maka ita-boot sira halo kompilasaun. Sira rua ne'e diferensa bele tulun profesór no bele tulun estudante sira, ita haree presiza hadi'a mós. Loloos ne'e la'ós rua de'it. iha tolu. Iha livru ida ne'e kona-ba programa de'it, programa de ensino de kada unidade kurríkulu. Ida maka manual do professor, ida seluk mak manual dos alunos. Agora, manual do professor ne'e, nia fó de'it liña de orientasaun instrusionál, saida maka profesór ida tenke halo iha sala, oinsá mak nia bele formula kestaun ruma, et cetera, avaliasaun buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé iha manual de profesór ne'ebá ne'e, kuaze la temi, la deskreve detalladamente kona-ba konteúdu sira. Konteúdu sira-ne'e, totalmente ne'e sira tau iha manual do aluno, ne'e. Maibé, se profesór ida nia hanorin didi'ak, nia presiza mós komprende orientasaun be instrusionál ne'ebé tau iha manual do profesór. Tanba rua ne'e iha ligasaun ba malu. Ne'ebé, muitas vezes, ita komu fokus demais só manual do aluno, ho konteúdu, ita haluha tiha liga manual profesór, afinál, manual profesór ne'e fó hela gia de orientasaun. Ne'e, talvés ne'e mós difikulta. Difikulta em termos de atividade ensinu ne'ebé profesór sira halo iha sala de aula. Oke. I além de ne'e, ita mós ko'alia kona-ba karga oráriu, ho ita haree katak temátika ne'ebé mak iha, ou unidade ne'ebé mak iha, kada manuál ne'ebé mak fó, karga oráriu ne'ebé mak fó, ita bele ezekuta kada períodu tolu ne'e, unidade ne'e bele ezekuta hotu, bele hanorin hotu tuir ita-nia esperiénsia, ou lae? Ha'u-nia esperiénsia rasik, iha primeiros anos kuandu ami komesa hanorin ho manuál ne'e, difisil loos. Difisil ne'e tanba sá, tanba hanesan ohin ha'u dehan, kada unidade temátika ne'e, nia bele abranje kapítulu rua, tolu, balu to'o haat. I hanesan ohin ha'u dehan katak karga oráriu ka dias efetivus ne'ebé ministériu koloka iha kalendáriu ne'e, ita bele dehan nia badak liu. I iha eskola balu ke aplika hora do ensino ne'e, por ezemplu, iha oras ida ami implementa 40 minutos. Entaun, se biolojia iha 10º ano maka 3 horas de cada semana, quer dizer, ami iha 120 minutos. Entaun, 120 minutos ne'e, se ami liga ba kompleksidade de matéria, se profesór ne'e iha kriatividade atu aplika vários métodos do ensino, ha'u hanoin ne'e bele. Oke. Mas se profesór nia la dezenvolve métodu ensinu sira ne'ebé adekuadu, bazeia ba ezijénsia husi kada unidade temátiku, às vezes la to'o. La to'o. Sin. Oke. Oke, maibé ita haree kona-ba ita-boot sira halo kompilasaun ba iha manuál matéria biolojia ninian, katak ita-boot sira iha ne'ebá halo rezumu no mós iha, ita-boot sira aumenta buat balun iha ne'ebá. I husi manuál hirak ne'e ita-boot sira apenas halo de'it iha munisípiu Viqueque hanesan ita-boot nia hanorin fatin ou iha territóriu Timor-Leste? Mehi ne'ebé ha'u ho ha'u-nia kolega Mestre João iha, hamutuk ho ami-nia motivadór no responsavel Padre Adelto SDB iha ami na'in-tolu nia mehi ne'e maka pelumenus livru ne'e bele to'o profesór hotu-hotu, ou pelumenus alunu sira bele kaer hanesan, la'ós hanesan manuál ofisiál, maibé nia hanesan manuál de komplementár ida. Entaun, depois de ami lansa livru ne'e iha dia 3 fulan ne'e, ami fa'an ona balu. Por ezemplu, Eskola Santo Estevão Viqueque hola 50 livros, Canossa Haas laran mós 50 livros, São Pedro em si, profesór balu komesa hola, eskola balu komesa husu atu hetan livru. Livru ne'e, oke. Ne'ebé, neineik, mas ami espera katak bele to'o territóriu tomak, sin. Oke. I oinsá ho Ministériu Edukasaun, Juventude e Desportu nia resposta no nia haree ba iha kompilasaun matéria manuál biolojia ne'e, ita sei kontinua kona-ba ida-ne'e, maibé ita sei pauza uitoan, depois ita kontinua fila fali. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Maibé ami buat ne'ebé ami deside ne'e mak ne'e, katak se iha karik buat ruma ne'ebé ministériu konsidera katak ladún naran sá, ita bele hadi'a iha edisaun, edisaun segunda edisaun. Sin. Ba ita sei ko'alia kona-ba ida-ne'e, ou depois ita sei ko'alia uitoan kona-ba ita haree manuál, ha'u hanoin katak ida-ne'e ba profesór sira hotu-hotu, ne'e la'ós manuál be biolojia de'it, manuál sira seluk ne'ebé ita uza, ita karik ne'e nia sá pezu ne'e todan, todan uitoan, haree ba karga oráriu, no mós nia unidade sira ne'ebé mak iha. Ita labele hanorin hotu kedas unidade ne'ebé mak iha, iha períodu tolu ne'e. Tuir ita-nia esperiénsia ne'ebé mak ohin ne'e. Sin. Agora ba oin ne'e, além de matéria, presiza simplifika liután, ou mantein hanesan ne'e, presiza tama iha internet atu bele halo kompleta matéria ne'e. I ba oin ne'e oinsá, tuir ita-nia haree. Ou Ministériu da Edukasaun. I ita-nia orsida ita sei ko'alia mós, toka mós ida-ne'e. Oke. Tanba ne'e profesór sira, ita mós sei ko'alia kona-ba difikuldade uza manuál refere, la'ós haree ba nia konteúdu, sin, maibé meiu sira ne'ebé mak ita presiza ne'e. Sin. Ne'e mós ita sei iha problema uza manuál. Sin, loos. Orsida karik ita-boot bele fahe esperiénsia kona-ba ida. Imajina ita era hanorin, ita halo kompilasaun, ita esplika tuir ne'e. Imajina took profesór ne'ebé foti tomak manuál ne'e, ba fó estudante sira catat. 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 Barak liu hanesan ne'e. Tanba maioria hanesan ne'e. Balun. Labele subar realidade. Iya. Iya. Ne'e susah. Estudante la komprende, kan? Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Ita kontinua hanesan ita esplika kona-ba manuál ne'ebé maka ita-boot sira halo ona rezumu i depois foin lalais no mós halo ona lansamentu ba iha manuál ne'e rasik. I iha mós eskola balun ne'ebé maka katak ohin ne'e dehan sira eskola balun mós sosa manuál ne'ebé maka ita-boot sira prodús ne'e. I oinsá ho Ministériu Edukasaun ninia haree kona-ba ida-ne'e? Di'ak, depois de ami halo hotu tiha kompilasaun, ami halo tiha livru nia sample ida. Sin. Iha inísiu tinan ne'e, ha'u ho kolega Mestre João, ami bá ko'alia ho Señór Fernando Mozinho, hanesan koordenadór Unidade Kurríkulu Nasionál iha Ministériu. I ne'e ami konsege fó sample ida ba nia. I iha dia 11 de fevereiru tinan ne'e, nia hasai despaxu ida hanesan lisensa de publikasaun ba livru. I iha despaxu laran ne'e, nia dehan katak livru ne'e serve, utiliza hanesan livru de komplementár. Oke. Entaun, ne'e ofisialmente, ba ami ne'e iha koñesimentu husi Ministériu, atu ami bele prodús. I tanba ne'e mak ami prodús duni 1000 e tal ezemplares. I espera katak ba oin eskola sira bele hetan atu bele fasilita netik, bele ajuda hodi komplementa, solusiona netik buat ruma ne'ebé eskola sira sente hanesan difikuldade. I ita haree katak manuál ne'ebé mak ita, manuál biolojia ne'ebé mak ita-boot sira kompila hanesan manuál komplementár ba manuál biolojia ne'e rasik. i resposta husi Ministériu Edukasaun hanesan ohin ita-boot mensiona ona. Katak sira sei halo revizaun, i atu hatete katak sira halo revizaun ba manuál ne'e, tuirmai iha segunda edisaun atu hadi'a, ou oinsá? Depois ami hanoin atu lansa livru ne'e, ami simu informasaun ida husi parte jurídika ministériu nian katak livru ne'e, unidade kurríkulu nia tékniku sira presiza halo análize. I prosesu análize ne'e la'o hela, maibé ami mós to'o agora ami seidauk hatene, sin, ninia kontinuasaun ne'e halo nu'usá. Mas, no entantu, atu dehan katak ita iha ona kamiñu ba reforma kurríkulu. Tanba normalmente kuandu kurríkulu ida to'o 10 anos, ninia be utilizasaun ne'e presiza iha reforma. Entaun, kabe ba ekipa reforma kurríkulu ministériu nian atu haree took, sin señór, difikuldade sira mak ne'e, esperiénsia sira be ami partilla dekada formasaun profesór iha polu de formasaun sira-ne'e, ami aprezenta difikuldade sira-ne'e hotu. Agora kabe ba ministériu atu hadi'a ba oin ne'e halo nu'usá, tanba ne'e la'ós ona ami-nia kompeténsia ne'e, kompeténsia sira-ne'e. Ministériu Edukasaun. Ita sei ko'alia nafatin kona-ba manuál ne'ebé mak profesór sira uza iha ita-nia terseiru siklu. Ha'u hanoin katak ita-boot nia esperiénsia karik bele fahe uitoan ba ita-nia ouvintes no telespetadór sira, i espera katak profesór sira mós bele akompaña ita-nia dada lia ida-ne'e. Ita haree manuál ne'ebé maka fahe ba iha eskola. Tuir ita-nia esperiénsia, entre manuál ita difikuldade ne'ebé mak uza manuál hodi hanorin ba estudante sira, durante ita observa mak ida oinsá? Difikuldade ne'e ha'u bele dehan kompleksu loos. Buat fatores lubuk ida maka influensia malu ne'e. Ha'u bele dehan, iha fatór ida maka dominasaun de profesór sira ba iha língua de ensinu. Ok, ita hatene, neste sentidu, língua portugeza. Língua portugeza. Tanba manuál tomak ne'e hakerek ho portugés. Ne'ebé loos duni katak ita durante ne'e iha formasaun ba língua portugés, mas ba ha'u, formasaun sira ne'ebé ami hetan durante ne'e la ajuda. La ajuda no sentidu de formasaun, kursu ne'e, em vez de ba motiva profesór sira atu aprende naran saida, mas orientasaun ne'e ba tiha fali osan. Entaun, muitas vezes profesór sira ladún aproveita didi'ak formasaun sira-ne'e, i tanba sistema formasaun rasik ne'e mós la ajuda. Tanba sá mak iha hanoin ida katak orientasaun ne'e ba tiha osan, la'ós formasaun konteúdu em si. Formasaun ne'ebé ha'u hanesan profesór hakarak ne'e mak ne'e. Antes profesór sira ba tuir formasaun ne'e, devia ser ministériu iha ona identifikasaun ruma. Profesór hira mak nia fraku iha língua portugés. Profesór hira maka ladún iha koñesimentu kona-ba métodu de ensinu. Profesór hira mak ninia dominasaun ba dixiplina própria ne'e, ita bele dehan seidauk di'ak. Entaun, hanesan moras karik, ita iha sintomas, ita fó ai-moruk ne'ebé loos. Katak durante profesór sira tuir kursu, la iha teste diagnóstiku ba profesór sira. La iha. Ne'e bazeia ba buat ruma, lulun ami ba hotu de'it. I formasaun sira ne'ebé durante ami tuir ba be unidade kurríkulu ne'e, ba atu profesór sira tuur hamutuk, entre formadores ho formandu sira, ami tuur hamutuk atu partilla ba malu. Ita-boot nia difikuldade ne'e iha ne'ebé. Ha'u-nia difikuldade ne'e iha ne'ebé. Matéria ne'e ita-boot esplika oinsá. Entaun, ami ba buka atu unifika de'it. Halo unifikasaun ba iha ensinu aprendizajen. Ami la hetan tan buat seluk. Entaun, às vezes, komu kolega ho kolega ba forma malu, talvez ami la ko'alia tan portugés. Ami ko'alia tiha Tetun. Ne'ebé buat sira-ne'e hotu. Ha'u hanoin, sistema formasaun rasik mós presiza hadi'a. Atu bele fasilita, tanba ita-boot sira imajina, 2008 to'o 2020, 12 anos de tempu. Ita formasaun portugés hela de'it. Mas problema nafatin maka dominasaun portugés husi profesór sira mós, ita bele dehan seidauk atinje metas. Oke. Se profesór sira domina portugés, ba ho manuál ne'ebé mak iha, katak xoke malu, depois ita bele dehan estudante durante ne'e sai vítima. Vítima. Tuir ita-nia observasaun durante ne'e oinsá? Quer dizer, kestaun ida mak língua, mas kestaun ida mós, ita-boot sira hatene katak manuál ne'e portugés sira mak elabora ne'e. Oke. Entaun, ne'e tuir ona be naran sá, kapasidade alunu sira iha ne'ebá nian. Kuandu ha'u kompara manuál ne'e ho manuál sira be ensinu báziku portugés nian, konteúdu sira-ne'e balu mosu iha ensinu primáriu iha Portugal. Quer dizer, ita imajina katak ensinu médiu ida Portugal nian ne'e, às vezes ema mais avansadu, ne'e? Mais avansadu. Labele bosok. Ne'e labele bosok. Ne'ebé, ho ida de'it. Dominasaun profesór ne'e ba iha portugés menus, maibé mós alunus ninia interese atu aprende tanba kestaun de língua mós, ya. Pois baze husi ensinu báziku ne'e às vezes ladún forte. Entaun, to'o sekundáriu, ami xoke malu iha ne'ebá. Sin. Depois tau tan ho manuál ne'ebé maka ita ohin esplika katak kompleksa iha ne'ebá. Sin. I hanesan mós ho manuál sira seluk la'ós ba iha biolojia de'it. I hanesan ita mós hatene katak manuál sira ne'ebé mak fahe ba eskola-eskola la'ós manuál, iha manuál ba biolojia de'it, maibé iha mós manuál sira seluk. Maibé hanesan ohin ita dehan katak kada 10 anos tuir loloos ne'e tenke reforma kurríkulu ne'ebé mak ita uza durante 10 anos. I la'ós ida-ne'e, maibé kona-ba matéria. Tuir ita-nia haree durante ne'e, ne'e presiza ona kala halo revizaun ou reforma ba kurríkulu em si, i konteúdu, hanesan ita-boot sira daudaun halo, fina daudaun ne'e, halo lansamentu kona manuál, kompilasaun ba matéria biolojia. Será que iha sira seluk tuir ita haree presiza nesesidade duni atu halo? Ha'u hanoin, sin, ita buat regra loloos ne'e mak ne'e iha rai hotu-hotu ne'e, kada kurríkulu ida 10 anos ne'e reforma. No ha'u akompaña katak ensinu báziku nian oras ne'e daudaun prosesu kala la'o hela, ensinu sekundáriu mak kala sei prosesu tuirmai. Maibé ne'e nesesáriu. La'ós de'it ba iha biolojia, mas ba unidade kurrikulár hotu-hotu. Tanba difikuldade be ami partilla ba malu ne'e kuaze hanesan. Problema iha língua, problema iha manuál. Oke. Ita haree prosesu mós, hanesan ita-boot dehan. Se loloos ne'e iha primária ne'e prepara di'ak liu, ita bele dehan katak iha primeiru siklu, primeiru siklu, sin, tenke prepara halo di'ak, mai hadi'a iha segundu siklu, terseiru siklu, depois mai to'o ensinu superiór. Ema bem julga liu ensinu superiór, depois iha sekundáriu, depois haluha tiha ensinu primáriu, ne'ebé mak hanesan baze formasaun. Sin. Ita durante observasaun ne'e, falla ita-nia kurríkulu, ou presiza hadi'a ita-nia kurríkulu hanesan ita-boot ohin dehan ona? Buat ne'ebé ha'u haree ne'e mak ne'e, ensinu sekundáriu ne'e, ita bele dehan nia iha médiu. Nia simu husi ensinu báziku mai, maibé mós ensinu sekundáriu ne'e prepara estudante sira ba fatin rua. Ida prepara sira ba universidade, sin. Ida seluk prepara sira ba kampu de traballu karik. Ne'ebé, kualidade estudante sira ne'ebé tama mai iha ensinu sekundáriu ne'e depende ba kualidade iha ensinu báziku, tanba ita liga ba malu. Entaun, ha'u-nia esperiénsia rasik, às vezes, estudante sira husi ensinu báziku mai kuandu sira tama décimo ano, ita husu de'it konteúdu sira báziku ne'e, sira labele. Sira labele, oke. I kuandu ita-nia ensinu tomak ne'e mak ita ho tan língua portugés, Ne'e ita labele simu malu tanba sira fraku mós iha. Iya. Ha'u la dehan estudante hotu-hotu. Sin. Estudante balu, sin, ha'u tenke dehan, ha'u apresia sira-nia kapasidade, tanba sira mai ne'e ho kualidade ida di'ak loos. Maibé maioria ne'e, em termos de dixiplina, em termos de língua, susar boot. Tanba ne'e, profesór sira, às vezes, ami tenke halo servisu rua. Hanorin, tradús dala ida. Ne'ebé, às vezes, ami ho tiha portugés, ami tenke ko'alia tan ho tetun. Tetun para bele komprende. Tetun mak barak liu. Sin. Para bele fasilita sira, sin, sira inteira. Mas se ita ho portugés, ita estilu só portugés, ita la halo buat ida. Tanba alunus la simu. Oke. Sin. Tanba ita hatete katak ida-ne'e realidade. Maibé ha'u-nia realidade ida seluk ne'ebé maka ita labele subar, ita tenke fatin ba públiku, ou relasiona ho impaktu husi profesór ne'ebé maka la domina língua portugeza, i depois matéria ne'ebé mak nia hameno ba estudante sira, akhirnya tuir ita-boot nia observasaun durante ne'e oinsá? Loos, hanesan ha'u dehan katak depende ba profesór ida-ida atu dezenvolve ninia ensinu, aprendizajen iha sala ne'e halo nu'usá. Tanba métodu barak ke ita presiza atu aplika, depende ba konteúdu. Se konteúdu ne'e haruka ita prátika, sin, ita prátika. Se konteúdu ne'e dehan katak ita tenke halo demonstrasaun ruma, sin, ita halo demonstrasaun. Se konteúdu ne'e haruka ita dehan halo buat ruma, ita halo. Kontestu edukasaun ohin loron, se profesór maka domina tiha buat hotu-hotu, nia maka esplika husi tama to'o sai, ne'e mós la ajuda. Di'ak, iya. Tanba ne'e mak xave ne'e iha profesór, profesór mak tenke badinas, tenke matenek atu koloka ninia métodu iha ninia ensinu aprendizajen loroloron. Kazu hanesan ohin ita dehan, às vezes profesór sira fó hanesan titip catatan, akontese, ne'e ita labele subar, ita-nia realidade mak ne'e. Balu mosu tanba manuál iha eskola la iha. La iha ne'e la dehan katak ministériu mak la fó. Ha'u bele dehan ministériu kuandu distribui manuál ne'e, bele dehan hanesan ba eskola hotu-hotu. Mas tanba jestaun iha eskola às vezes ladún di'ak. Alunu sira sá tan ho buat direitu ne'e, alunu sira kuandu bá foti, foti bá liu tiha uma, eskola la kontrola, às vezes manuál ita presiza ne'e la iha. Entaun, úniku dalan ne'e mak profesór prontu imi catat tiha lai, depois mak esplika. Esplika. Oke. Ha'u hanoin katak ida-ne'e realidade ne'ebé ita-boot hatete, ha'u hanoin katak ida-ne'e akontese mós iha, la'ós hotu-hotu, maibé ida-ne'e sei akontese, ita espera katak ba oin ida-ne'e tenke hadi'a, mellora, nia kontribuisaun ida ba ita-nia melloramentu edukasaun iha Timor-Leste. Ita hakarak kontinua tan ita-nia konversa, maibé kestaun tempu, ami hakarak agradese ba ita-boot nia disponibilidade, marka ona prezensa iha programa Dader Kmanek, hodi esplika kona-ba kompilamentu manuál biolojia ne'ebé mak ita-boot sira halo ona no lansa tiha ona iha loron hirak liubá. I ami hato'o susesu ba ita-boot sira-nia servisu. Obrigadu barak, susesu mós ba ita-boot sira. Oke, obrigadu. Di'ak ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dada lia hamutuk ho manorin-na'in ida ne'ebé maka ho nia manorin-na'in seluk ne'ebé maka halo kompilasaun ona ba manuál biolojia ne'ebé maka hanesan manuál komplementár ba manuál biolojia ne'ebé distribui ba iha eskola ensinu sekundáriu iha Timor laran tomak, i ami espera katak dada lia ida-ne'e bele tulun ita-boot sira. Ouvintes no telespetadores Dader Kmanek, tuirmai ami sei oferese reportajen kona-ba joven sira iha merkadu Taibesi, oinsá sira esforsa an hodi sustenta sira-nia moris no sira-nia nesesidade loroloron ho maneira ne'ebé maka sira halo. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Moris ne'e la fasil atu hala'o, sempre iha dezafiu oioin, tan ne'e presiza servisu maka'as ba sé de'it mak hala'o, ho servisu saida de'it ne'ebé iha nia valores. hodi hatutan moris ne'e hanesan umanu ida, maski dala ruma kolen, lakon esperansa, maibé nafatin iha vontade atu hakat ba oin, hodi hasoru dezafiu sira iha moris. Situasaun ida ne'ebé baibain ita hetan no hasoru iha merkadu Taibesi, mak ema hodi karosa dudu bá-mai iha estasionamentu Taibesi no iha merkadu laran, ho liafuan mamar hodi oferese ba kada kompradores ka vendedores ne'ebé mak hola sasán ka modo iha merkadu Taibesi, atu nune'e bele tula sasán ba sira-nia karosa roda rua ne'e. Ita-boot konta took atividade saida mak ita-boot halo iha merkadu Taibesi? Se loron-loron ami karosa tula karosa. Tula modo, hanesan lakeru sira-ne'e. Loron ida ami bele hetan 2 dolar, 3 dolar. Sorte di'ak ninian mak 5 dolar. Terus ha'u hanesan estudante be, hanesan buka bembu nian de'it. Kuandu ema modo ida be lori mai ne'e, husi ne'ebé mak mai mak ita-boot hodi tula? Husi Hera, hanesan Ermera, Likisá, Aileu, Baucau sira, Maliana sira. Iha ne'e, iha merkadu ida-ne'e, iha difikuldade ruma ka lae, wainhira ita-boot ho karosa atu tula modo ne'e? Iha. Iha saida? Difikuldade. Tanba karosa barak liu ka, oinsá? Karosa barak liu. Iha mean ho modok, mean loron ida, modok loron ida. Oh, iha karosa ne'e iha fahi rua ka? Iha, ita-boot bele esplika took mean ho modok ne'e oinsá? Mean ho modok tanba barak liu, hanesan fahe loron ida mean, loron ida modok. Sé mak fahe ida-ne'e? Seguransa sira. Karik loron ida ita-boot hetan hira, hanesan ita-boot hahú hamriik iha merkadu estasionamentu ida-ne'e, parkiran ida-ne'e, hahú husi tuku hira? Hahú husi tuku hira? Husi dadeer-saan tuku 6 to'o lokraik tuku 7. Oinsá ita-boot han meiudia ne'e iha ne'ebé? Han meiudia ba iha uma. Hela iha ne'ebé? Hela iha Kalma, Kalma. Ita-boot iha uma laran ne'e maun-alin hamutuk na'in hira? Maun-alin la iha, alin maun mak ha'u. Be, iha ita-boot nia inan-aman sei iha? Inan-aman sei iha. Oinsá ho sira-nia reasaun ba ita-boot, wainhira sira hatene katak ita-boot mai hodi tula modo iha merkadu ida-ne'e? Tanba ami estudante be atu buka bemo nian para buka para selu bemo. Inan-aman sira suporta ka lae atu bele mai servisu halo hanesan? Sira suporta hanesan uitoan-uitoan. Ami buka para ami hetan suporta. Kada tula, sekali tula ba karosa ne'e hetan ema selu hira? Kada tula hanesan modo sira-ne'e, hanesan tanba laran sai mai 50 sen. Di'ak, balu di'ak fó 1 dolar. Selu ne'e ita haree husi volume ida tula ne'e ka oinsá? Husi volume tula ne'e. Kuandu nakonu liu hira? Nakonu liu 1 dolar. Karik todan loos 1 dolar. Agora daudaun ita-boot eskola iha ne'ebé? Eskola iha 10 de Dezembru, Comoro Dili. Turma hira? Turma E. 7. Hela eskola iha Comoro, ne'e dook ne'e? Dook, sai bemo dala rua. Ita-boot tula, kome hahú halo servisu hanesan tula modo ba karosa ne'e. Hahú iha sá fulan ka sá tinan? Foin agora daudaun, 2020. Daudaun bulan Janeiru ka Fevereiru? Marsu. Ita-boot moe ka lae, kuandu ita-boot halo hela servisu hanesan ne'e, depois kolega ruma mai, hetan ita-boot moe ka lae? La moe, tanba ami estudante be, ami la moe. Tanba saida mak la moe? Tanba ami estudante, tenke ser hakarak buka para atu suporta ba eskola. Selu bemo. Sira sempre hatudu oin kontente no oin mamar ba vendedór no kompradór sira hotu. Hodi karosa roda rua ne'e, sira hala'o sira-nia moris loroloron iha merkadu Taibesi ho espíritu serví no agradese. Tanba saida mak hakarak tuir mai iha ne'e dudu karosa? Ema la esforsu mak mai apá dudu karosa. Dudu karosa. Be, ó loron ida ó hetan osan hira? Hah? 5 dolar dan se 6 dolar. Depois osan ne'e halo saida? Hah? Osan ne'e halo saida? Rela balun store fó na'in. Kalau buat balun han, hodi han. Meiudia ó han iha ne'ebé? goreng. Han saida? Han bungkus. Depois kuandu be eskola tama fali, ó sei hakarak kontinua eskola ka lae? Kontinua eskola. Eskola tama fali ha'u bá. Eskola iha ne'ebé? Maliana. Agora tinan hira? Tinan hira, depois agora kelas hira? Tinan 11, kelas 6. Kelas 6. Agora tuir apá ne'e, nusá, be, sente nusá, kontente ka, baruk ka, triste ka? Kontente. Kontente tanba saida? Hetan osan. Hetan osan. Loron-matan ne'ebé sunu mutuk isin kulit no ambiente ne'ebé iis, borus iha kanál respiratóriu, la sai kestaun ba sira atu kontinua dudu karosa ne'e. Liman rua kaer metin karosa iha besi travesa ne'e sai hanesan volante ida hodi sira bele manda bá-mai, hodi hadau vendedores no kompradores atu bele hetan netik osan rahun ruma hodi sustenta sira-nia moris. Tiu, tanba ita-boot tiu hela konta uitoan atividade saida mak ita-boot halo iha ne'e ho karosa iha merkadu Taibesi ne'e? Merkadu Taibesi ne'e ami be dudu hela karosa, mas be araska liu tanba karosa barak liu. Tula ema nia modo, tula ema nia sasá, be ami tula ema nia, ema vendedores sira-nia sasán lori tama ba laran. Tiu hanesan kaben-na'in ka? Ha'u, sin, ha'u kaben-na'in. Oan na'in hira? Oan na'in haat. Iha merkadu Taibesi ne'e, tiu tula de'it saida, modo saida? Tula de'it sasán saida? Kualkér tula sasán de'it. Kualkér kijang sira-ne'e naran tula de'it. Kada tula, sekali tula ne'e, tiu hetan osan hira? Ya, loron ida ha'u hetan to'o 5 dolar, 6 dolar de'it. Ida-ne'e sufisiente ka lae atu nune'e tiu bele sustenta uma laran? Ne'e hanesan obrigatóriu, pasiénsia naran buka tun buka sa'e hodi be suporta uma laran bele to'o. Tiu nia oan sira na'in hira mak eskola ona? Na'in tolu. Sin. Tiu hahú hamriik iha merkadu ida-ne'e, maksudnya mai ona standby iha merkadu ne'e hahú husi tuku hira, to'o tuku hira? Ha'u toba kedan iha merkadu laran ne'e, be tuku 4 madrugada ha'u hadeer ona. Hadeer hodi buka osan. Iha difikuldade ruma ka lae iha merkadu ne'e kuandu ema lori modo mai, ita-boot sira tula atu lori ba merkadu laran, iha difikuldade ka lae? La iha. Maksudnya iha be difikuldade be atu osan ne'e ba ema fó be. Hanesan ne'e tiu, dala ruma keta sira husi seguransa duni tiu sira ka oinsá, bele konta took? Ami seguransa sira la duni. Tanba ami karosa be loroloron ami mai limpeza iha be merkadu laran, iha be terminál laran ne'ebé seguransa la duni ami. Ita-boot sira hola parte iha merkadu ne'e, ita-boot sira halo saida? Ami karosa loos de'it. Sampah de'it. Hamoos, ajuda sira be hamoos be terminál, hamoos tiha fo'er sira-ne'e, ami hamoos tiha hotu. Ami karosa sira mak be mai ajuda seguransa sira be hodi hamoos tiha be fo'er sira iha be terminál laran. Tiu, ita haree hanesan be, husi situasaun ida-ne'e, tiu iha hanoin ka lae atu buka fali servisu seluk? Servisu seluk buka la hetan ona, pasiénsia ita hakmatek iha ne'e de'it. Tiu, oinsá wainhira kuandu loron tomak, tiu mai ona hamriik iha ne'e, maibé la hetan liu osan. Oinsá wainhira ita fila ba uma, oinsá ho responde husi ita-boot nia kaben? Ya, ho kaben ne'e toba, ha'u bele responde tanba nia mós hatene ha'u-nia atividade loroloron ha'u la'o. Ya, sin. Ferik-oan mós tenke ser komprende. Di'ak, tiu, dala ruma ita-boot loron ida hetan de'it mak 5 dólar ne'e. Oinsá ho oan sira-ne'e presiza iha uma laran nian? Karik husi eskola nian mak mai obriga tenke ser foti selu osan ho ida-ne'e, oinsá karik tiu la iha liu osan? Ne'e obrigatóriu tenke ser iha. Bele la iha mós iha fó tenke ser haree animál oan ruma fa'an tiha hodi suporta. Sustenta ba be labarik sira ba eskola. Tiu hanesan be iha ne'e ne'e meiudia ne'e han iha ne'ebé? Han bungkus 50 sen ya. Ya. Tiu mai iha ne'e ne'e ho tiu nia oan ka mai mesak de'it? Mai ho ha'u-nia oan, ha'u-nia oan mak ne'e ne'e. Nia eskola mai be, ya, Maliana sei taka ne'e mak nia mai iha ne'e. Seidauk be loke eskola ne'e be, ne'e mak be husu liuliu ba be estadu loke ona ba eskola iha be Maliana para be sira bele fila fali ba iha be fatin ne'ebá para eskola. La labarik, kuandu kleur agora fulan hira ona labarik la eskola ne'e labarik be bele be. Tiu, hahú servisu iha merkadu ne'e iha sá tinan? Ha'u dudu karosa hamutuk tinan haat ona kan. Karosa ne'e sé nian? Karosa ha'u ema nian, maibé loron ida estor dodola. Karosa ne'e ema nian? Sin. Depois oinsá tiu bele fahe ho ita-boot hetan hira bele fó ba ema ne'e hira? Ne'e to'o be semana ida mak foin estor. Semana ida, loron ida 2 dolar. Tiu la iha hanoin atu hola tiu ninian rasik? Tanba be forsa la iha. Fó han loron ida hetan 5, 6 dolar, 2 dolar ba tiha be ema karosa. Karik tiu la iha hanoin atu bele hola fali tiu ninian ketak? Tanba ha'u dudu hakfodak be to'o be lia iha foho, halai ba ona kan ne'e para hela kan la di'ak. Ne'e mak ha'u uza ema nian de'it. Tiu, iha mensajen ruma tiu hakarak hato'o, haree husi tiu nia servisu ida-ne'e? Ha'u hanesan hato'o de'it ba be maluk karosa sira, la'o ho didi'ak, labele estraga ema nia sasán, labele be arbiru soke ema nia sasán. Ha'u-nia mensajen mak ne'e de'it. Obrigadu. Sira-nia prezensa ho karosa ne'e importante no iha valór hodi tulun no hakmaan vendedór no kompradór sira ne'ebé lori sasán barak ne'ebé mak ema ida de'it labele atu hi'it hodi liman, maski osan ne'ebé selu ba sira ho folin ne'ebé ki'ik liu, maibé sira nafatin iha vontade no pasiénsia tomak hala'o atividade ne'e ho perseverante. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita bá akompaña hamutuk matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun, tuir padraun Institutu Nasionál Linguístika prepara ona. Liafuan entrevista hahú ho I ka E. Iha dalen Tetun, liafuan entrevista hahú ho I ka E. Tuir ha'u-nia hanoin, liafuan kona-ba, ko'alia kona-ba liafuan entrevista, iha dalen Tetun loloos, ita ko'alia kona-ba uza E, entrevista. Hahú ho I. I, tanba lian entrevista ne'e mai husi lian portugés. Entaun portugés uza E, mas Tetun ita uza I. Tuir ita-boot nia hatene iha dalen Tetun, liafuan entrevista hahú ho I ka E? Liafuan entrevista hahú ho letra E. Lemo entrevista. Iha dalen Tetun, liafuan entrevista hahú ho I ka E? Sin. Tuir ha'u-nia hanoin, liafuan entrevista hahú ho liafuan E. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, hahú ho E. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian iha rai-laran no mós rai-liur, ami espera katak ho reportajen ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira oinsá maka atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak, tuir padraun iha nia prepara ona. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita kontinua ho previzaun tempu. Previzaun tempu iha Timor-Leste. Ohin iha Dili loron semana iha Baucau, Suai, kalohan Senakukun. Iha Oekusi Viqueque loron semana iha Lospalos, kalohan Senakukun. Iha Ermera, Aileu loron semana iha Manufahi, kalohan Senakukun. Iha Ainaro, Bobonaro no Ataúro loron semana. Ita haree fali iha nasaun Portugal, hanesan iha Lisboa, Porto no Coimbra, kalohan Senakukun. Ita haree fali nasaun Indonézia, hanesan iha Jakarta sei udan, iha Bali no Kupang, kalohan Senakukun. Previzaun tempu ba semana ne'e iha Dili, horisehik iha Dili loron manas ho nia temperatura másimu 31. Iha loron aban mós loron semana ho nia temperatura másimu 31. Ita-boot sira bele haree fali iha mapa. Iha Bangkok, Manila, Kuala Lumpur, Brunei no Singapura sei udan. Ita haree fali iha nasaun Austrália, hanesan iha Darwin loron manas ho nia temperatura másimu 31. Iha Perth mós loron semana, enkuantu iha Sydney no Melbourne sei udan. Ida-ne'e mak previzaun tempu ba loron ohin. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian, iha rai-laran no mós rai-liur. La sente katak ami hamaluk ho ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.